Tara Jahprang daw kaba 32, daw kaji 7. Moi chyaloi nhtoi na hpe dum u, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu mu, na nwa hpe san u, shi tsun na ra ai. Dingla ni hpe gawn yu u, shanhte hkai dan na ra ai. Tara Jahprang daw kaba 32 daw kaji 7 hte. Israela masha ni hpawt ni hpawt din gaw, Yawdan hka rap nna, Hkanan mung shang sa na re ai. Hkanan mung rai n shang shayang e, Moba bum kaw Mawshe htet shana ai ga re ai. Shi gaw dai Moba bum e ngam mat sa na, asak kaba mat sai. Moba bum e shi gaw ngam nga sa na re. Dai majaw gaw, hpawt ni gaw, Yawdan hka rap sa na re, na Hkanan mung de shang mat wa sa na re. Dai ten hta, Israela masha ni hpe, Moba bum e naw nga yang htet shana ai dai hpe, Tara Jahprang laika ngu ai re. Dai gaw, asak kaba ni hpe san yu mu, lai wa sai ten na lam ni hpe san yu mu, shanhte tsun dan na ra ai. Dai gaw, 1977 ning, anhte hkalup sasana 100 ning hpring ai jaw poi na chyum ga re, jaw masat poi na chyum ga re. Israela masha ni lai wa sai ten ni hpe dum mu, Mawshe, waw, nawng hkyeng woi rap ai hpe ma, bai myit dum mu, ya nanhte malap sai, dai lamik kumla rai, mauhpa re. Shingdu de gaw, Egutu hpyen la ni hkan shachyut lang ai shawng lam, shawng gaw gaw, nawng hkyeng din mat sai, ngai kaning di na, Mawshe hte shi a mung amyu masha ni myit ru myit htum, jahtum jalai re ai ten hta, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Dai shaloi nawng hkyeng gaw lahkawng brang ga mat wa na, Israela masha ni lai mat wa ai. Dai hpe bai, nanhte gaw n na sai, nanhte a kashu kasha ni pyi, nanhte kaji kawoi ni pyi n na sai. Dai majaw, woi awn ai ni tsun dan nga. Dai kaw lawm ai ngai hkawng nga yang nga na hkai dan mu, Karai Kasang a lamik kumla, dai hpe, anhte kaning rai lai wa ai hpe dum mu. Egutu mung e matut na nga n mai ai, hpa majaw, sumla naw ai shara re, nga sumla daw mi, masha sumla daw mi re na naw ai shara re. Hpa majaw, Nile hka gaw, rau, namhpun nau kaja majaw, hkauhting hkauna galaw sha nau lu su wa ai majaw, nga hpe chyeju dum ai, nga na, nga sumla galaw na, naw ai ni rai ma ai. Dai majaw, Bala gaw dai hku re. Dai majaw, wora kaw gaw amyu myu re ai ni nga ai. Shinggyim masha hte du sat kanawn ai ni nga ai. Num shada la ai, nga sha ai, la shada nga sha ai ni, dai htunghking ni nga ai. Kanu hte kasha nga sha ai ni nga ai. Maru marang re ai ni nga ai. Israela masha ni akyang dai kap mat wa. Dai majaw, dai Egutu mung e nga nan nga na, shanglawt n mai jaw ai. Dai kaw na pru mat wa ra, pru mat wa ra na, kadai n na ai nam mali kaw shanhte hpe zuphpawng tawn da ai. Shara mi kaw zuphpawng tawn da na, dai kaw Mawshe tara kanu shi jaw. Nanhte mi na zawn re asak hkrung lam sumlawm, dai kaw Bala sumla naw ai ni hte dinghku de ai ni, madu wa ni ma hkan lawm wa ai. Dai ni gaw, mi Egutu mung e nga ai zawn re hpe bai dum wa, dai hku akyang lailen bai rawng wa. Dai majaw, dai kaw e, nam mali kaw shanhte hpe, tara kanu 10 jaw let e shanhte hpe sharin shaga, hkyen lajang, Hkanan mung shang na matu, myit masin wenyi shawng hkyen lajang ai. Hkauna n galaw ai 40 ning nam e hpa sha na asak hkrung ai. Shanhte mattan kaw dai mau hpa rai nga. Yi mung n hkyen, hkauna mung n galaw re, 40 ning asak hkrung lu ai. Hpa baw, mana muk hte u preng hpe jaw ai. Dai 40 ning na, wenyi lam hta woi kaw na mungga madung gaw hpa baw, masha gaw muk hte sha asak n hkrung ai, Karai Kasang a n-gup na pru mapru hte asak hkrung ai. Man shall not live by bread alone. Tara Jahprang daw kaba 8 e, dai hti hpang wa hte rau dai mu sa na re. Dai re. Mau sai gaw, tak, muk sha, ba pa sha, shadung sha rai na, hkrung ra gaw, kaning rai nna, muk hte sha asak n hkrung ai. Masha gaw, tsa ning hku na jang e, dai tsa ning hku na asak hkrung ra ai lam gaw, malu masha hte n seng na sai. Akyang lailen hten za mat jang, amyu htum mat wa. Jinghpaw ni 1937 hta amyu kalang htum mat ai, htum mat wa. Inglik ni jahpan hta yu shaloi ma n shangai mat ai. Anhte tamai kaw nga yaw, dai n mai malap ai. Dingla ni hpe gawn yu mu, shanhte tsun dan na ra ai. Dai shaloi, Catholic nawku hpung kaw na wa jau ni, wa jau Pacot ngu ai Manmaw kaw na Saint Columban jau hte, Hkalup sasana kaw na sara kaba Smith ndai ni, zuphpawng hpawng na Inglik asuya kaw ndai amyu ni htum wa sai, tang madun ai. Dai nga, hpa majaw, majan prat ten hta, India mung na bungli galaw ai ni rai shang wa ai, Myen mung hta 1920 ning, Gala mung hte anhte toi na up ai, Myen mung hte Gala mung gaw Inglik wa arau up ai, dai loi Gala mung na ni law law shang wa ai, anhte ni Jinghpaw hpyen la ni Gala mung de law law training sa la ai, shaloi anhte a hkumhkrang kaw e, Kalanggi maksa kanu pu ni hpring mat wa ai, Sihpalit pu kanu pu hpring mat wa ai ten lam, ma n shangai mat wa ai, tsi mung n chye tsi gaw, ma n shangai gaw, anhte gaw, ma n shangai ma gaw, tsi tsi ra gaw, manau sa nau yang ma kanang na lu na, dai ten ai, dai hku re, ma n shangai mat wa ai. Dai majaw, Sam mung namhkam tsi rung na Doctor Gordon Seagriff ngu wa gaw, Jinghpaw ni hpe chyu tsi ai, chye ai, Jinghpaw ni a sai shaw dat yu jang e, ana kanu hkrai hpring ai. Jinghpaw ni mahkra du bawng bawng ai, num da la da du bawng bawng ai. Dai ten na ga malai ni gaw, du bawng bawng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte bunghkum n ra malu ai. Dai hku rai nga, numsha ni mahkawn wa jang, du tit tit rai jang, nang kachyi rai kaba lu gali na rai nga nga, dai hku she shakawn sha. Dai du bawng hpe n lu sazing ai, la ni mayawng du bawng bawng ai. Dai hku re, ana grai law, amyu langai. langai mi gaw, majan gasat ai hte sha asak n mai hkrung ai, hkamja lam mung ra ai. Madat yu, malu masha kaja mung chye tam sha ra ai. Anhte na gaw, shan sha jang, shan hkrai hkrai sha. Shan nga langai lu gap jang, n ma n ma hkra sha. Dai gaw Jinghpaw akyang rai nga. Tingyin si, si si jang e, marai mi tingyin si, tsa lam hku shadu sha. Lang ta si rung de hpai sa. Dai hku re, dai gaw Jinghpaw htu. Moi Jinghpaw la langai mi man hkring gaw, ndung si sha na, kan ting hpring wan na si rung de hpai sa. Nsa mung n mai sa wa, kan mung n mai sa, hka mung n mai sa rai, ndung si hkrai hpring mat ai. Dai hku re, dai ni Jinghpaw gaw dai hku naw re, hpa rai tim sha jang, dai law sha rai na, dai zawn re kyang nna. Dai majaw, anhte hta ana kap wa ai masha ma n shangai mat wa. Inglik ni shanhte galaw ai jahpan la shaloi, nu num ni marai 100 kaw na marai 45 ma n shangai ai, dinghku num ni. Nga mai marai 45 gaw shangai ai, chyasi shangai ai. 10 ya hkai num kaw na sha, Jinghpaw ni bai pra wa. Dai gaw sasana tai ngoi na ni ram sha re. Dai majaw, British Museum gaw Regeneration Program ngu ai nga. Dai gaw, amyu nli bai shalat ai program. British Parliament gaw dawdan ai. Amyu ndai ni gaw majan prat e anhte Inglik asuya hpe grai karum sai majaw, ndai ni hpe amyu bai law htam wa na matu karum ga, budget jahkrat ai. Budget jahkrat ya ai. Jinghpaw mungga gaw penicillin shawng htu ai. Penicillin hpe UNICEF gaw penicillin shawng galaw shapraw ai Doctor Fleming ngu ai wa mying la nna, Doctor Fleming Campaign ngu ai, Sam mung, Jinghpaw mung, Hkahku, Nrawng kawng, kaw shara shagu hta tsi htu ai. Dai tsi htu ya ai kaw na anhte ni gaw amyu bai byin wa, amyu kashu kasha bai lu wa, ma n shangai mat ai, ma n nga ai kahtawng hkra, nkau mi kashu kasha marai matsat ram shangai langai mung n hkrung ai yawng si mat ai. Ndai zawn re prat lai wa sai. Dai program dai tang ai gaw, 1937 ning hta dai tang ai. Dai gaw 39 ning kaw na gaw, Japan prat du hkra, lai mat hkra, bumring bumga de tsi htu ai. Dai kaw na anhte kashu kasha ni bai shangai chyinghkai wa, Jinghpaw hpyen la ni mung, Gala mung kaw training sa la ai, Gala mung hkan, shawa num ni hte kanawn hkawm rai nna, ana kap na wa ai, nta bumga kaw bai shakap ya, Jinghpaw bumga kaw mung gaw, dai hkungran poi, nta dingshawn poi, masha si poi rai jang gaw, shana tup tup ka na dai nse nsa grai law. Anhte Wunpawng gaw dai nse nsa ngu gaw mying hten ai gaw lawm ai. Israela masha ni gaw Hpara naw wa ai gaw lawm ai. Hpara, Hkanan hpara naw wa ai. Egutu ni a Bala hpara hkan naw wa ai gaw mying hten ai. Anhte Wunpawng sha ni gaw free sex re. Dai majaw, maigan na ni Jinghpaw mung de, da sang sa yu nga gaw, kaning re free sex kun? Nta gaw, num kasha, mahkawn kasha langai hpe shabrang ni, kanu yan kawa man kaw na, dun shapraw mat wa tim, kanu yan kawa hpa n mai, hpa n tsun ai. Hpa majaw, tak mahkawn shabrang wa jang gaw, mahkawn shabrang ai shara de wam ra ai gaw, ya anhte kanu yan kawa ai, La n du ai ma, num n du ai ma, shangai da nga, anhte chyawm kaya e, dai hku re. Na jaw htung na, anhte a ndai arawn alai masa gaw, nau n karum ai, dai hku re. Hpa majaw, mahkawn shabrang wa hte rau shi chyu shi chye wam jang hpe, oi, num du ai, la du ai, dai hku re. Oh, moi me kaw na, num ni mung a shinggan ni hpe yup ai gaw, shinggan ni hpe yup ku galaw tawn na yup ai gaw, free. Shana ai jang, la manam, mare ngai gaw la manam du jang, num sumpung mi sa. Dai la manam dai hte lawan shaw ya, lawan rawn, manam nta madu ni shapraw ya, anhte hte pyaw na, num ni mung manam shapraw ai, la ni mung dai zawn re, la ni gaw mai 5, 6 tsan ai, mare hkan ai wam hkawm, shana gaw, dai gaw anhte ni cha re. Dai majaw amyu htum mat. Nkau mi gaw dai hpe n dep ai majaw n chye na, dai gaw Inglik ni tsun ai re. Dai majaw, 1942 ning, Samung ginwang ni a mung shawa zuphpawng hpe Mawsui kaw galaw. Mawsui ngu gaw htaw man wing makau de re, dai hku lui hkrat wa hka re. Mawsui hka a nang ndai hkran rai jang, Jinghpaw mung, dingda hkran rai jang, Samung, dai jarik re, Mawsui hka ngu jarik re. Dai Mawsui kaw e galaw ai zuphpawng kaw, Samung ginwang ni a mung shawa zuphpawng kaw, Doctor Gordon Seagriff tsun ai ga re, nanhte Jinghpaw ni 50 ning rai yang htum sa na re. Dai Samung ginwang ni mung shawa zuphpawng e, Muse na hpung up sara kaba, Samung ginwang a mung madu sara kaba Labya Tu Lum, shi dai gaw, shi madat lawm ai. Shi madat lawm ai sakse dai shi ngai hpe bai tsun dan ai. Ngai nan sa madat lawm ai re. Nhtoi tup hkrak lu ai mat shata gaw, dai shi sa madat lawm ai majaw shi tsun ai. Anhte hpa gumrawng shara n nga, nawku hpung hku nna, Catholic ni mung anhte Catholic sasana dat nna chye galu kaba wa jang she, ndai amyu ni htum wa ai majaw, anhte sasana n awng dang ai, dai hku rai nga sai. Hkalup sasana ni mung, anhte hkalup sasana ni sa na amyu ndai ni laika grai chye wa sai mung, ya dai ni gaw yoga ana majaw si htum mat wa ai nga jang, anhte mung mara lu ai. KBC gaw hkum dingnum sasana galaw ra gaw dai re. Wenyi hte seng ai sha rai jang gaw, masha yawng ma mat sai. Hkumhkrang hpe hkye la ra majaw, tsi sasana lawan galaw ra. Dai majaw, hkum dingnum sasana bai galaw wa rai nna, tsi tsi lajang wa rai. Anhte Inglik asuya mung, ndai Jinghpaw ni hpe anhte shangun sha, majan gasat shangun grai dang wa sai nga jang, myu ndai ni htum wa, anhte ma mara lu ai. Nawku hpung ni yawng mara lu dum wa, Inglik asuya mung mara lu dum wa. Dai majaw, Parliament kaw ai, London na Parliament kaw ai, budget jahkrat na anhte amyu hpe shalat ai re. Dai chye ra, ndai background dai chye ra. Dai majaw, lai wa sai ahkying ten na anhte mung masa hta ndai ni lawm ai yaw. Mung masa hta ndai ni lawm ai. Ya, lahkring dai hpe ngai tsun dan mat. Nambat langai mungkan majan hte anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a lam, dai nanhte chye ra. Nambat langai mungkan majan ndai hpa majaw anhte dai ni na lam hpe anhte gaw dingdaw na yu ra i ngu jang, nambat langai mungkan majan gaw, Jinghpaw anhte Wunpawng sha ni gaw Inglik a npu kaw nga ai, Inglik hpe hkap gasat ai, n dang ai, laknak n bung ai majaw n dang ai re. English hpe hkap gasat ai kaw, anhte lahpai du ni mung grai gasat lai wa sai. Hpunggan du ni, gara du ni, wa wang du ni, grai sama du ni grai gasat lai wa sai. Jahpui kaw, lang naw myaw hkawng dai ngu wa, manu mana share galu kaba, ndai sindang kaw mun hkrai hkrai galu kaba re, kadai num hpyi dim n lu hkraw. Dai wa shi kahtawng 30 hte English ni hte majan byin. Hpang chyum English ni dai wa a gumhpraw, dengga pya mi kaw kang hkup hkup, kang hkup hkup garan la na, sit pyi nying kau ai. Dai gaw lang naw myaw hkawng dai ngu ai. Myen tamai gaw n lawm ai. Hpa majaw nga gaw, English ni gaw, kai nanhte Kachin ni, kai nang gara de nga, jahpui de nga, kai nanhte npawt gara kaw nga nga, htaw de re. Bai du, jahpui du mahka, gara de la, ngu de re. Jahpui bai du, wora bum re nga yang, nang masu ai nga na dai gaw, ga law hkat bang ma, dai gaw nang majan di ai re. Law hkawng ga gaw, lem ai ta hpa ngu di su la wa, dai wa gaw, English hte gasat lung wa majan ai shi si sai. Dai majaw, li su la ni mung si sai. Dai hku re. Anhte gaw British Empire kata rawng ai kaw na, gumlau rawt ai mungdan ni mahkra kaw majan sa gasat ai ni re. Malay kaw sa gasat ai, Malay. Malay kaw gumlau rawt ai ni hpe sa gasat ai. Malay mung English ni up ai, dai kaw mung, gumlau rawt ai, kaga masha n sa ai, Kachin ni sa na sa gasat ai. Dang kau ai. Malay kaw shawng, grai maling mala, grai htat ai shara re. Maling mala grai htat ai shara re. Dai majaw, Jinghpaw ni gaw nhtu shaw na yawng hkyen kau ai gaw, dai maling kata up rawng ai ni re. English ni gaw, maling kaba ngai ni hpe, Jinghpaw hpyen la ni hpe hkyen shangun ai. Bat mi jan jang gaw, maling dai hkyen ma na re, ngu nna English ni maling dai hkyen pru wa ai shara kaw, mandat gap na, poi kaba galaw na matu English du ni hpe yawng shaga da, Jinghpaw hpyen la ni 300 hte hkyen kabai kau. Nna English du ni a poi hkyen mat ai. Hpa majaw nga, anhte maling kata nga, dai maling kata nga ai, taiping dabung ngu ni hpe sa gasat kau ai ni anhte re. Dai majaw anhte ji wa ni malawng Malay kaw shangai ni rai nga ai. Dai re. Dai hpang e, hpa baw bai re. India maga de Malabar majan nga ni anhte naw sa gasat ai. Dai hpang Iran, Iraq ga kaw Baghdad de bai majan bai sa gasat shangun ai. Hpa majaw British Empire hkrai rai. Dai kaw gaw Kurds dabung ni hpe sa gasat ai. Dai ni na Kurds dabung. Pum kaw nga. Dai ni gaw manu mana tsaw ai pum kaw nga. Dai kaw sa gasat ai. Jinghpaw ni gaw, grai punghkaw manu mana, bawm bam punghkaw manu mana htap dai dai lam. Ya hte Myitkyina kaw nanhte Facebook e mu na re sumla ni. Dai gaw htaw Afghanistan hku lai wa shaloi lu la ai anhte a htunghking rai nga. Punghkaw. Jinghpaw hpyen la ni sa. Jinghpaw hpyen la ngu gaw, dai ten e gaw, anhte Wunpawng ni ngu gaw, sap hkungga sana hkran nga ai ni yawng sa lawm ai. Dai ten e majan sa gasat ai. Kadai mung n dang ai Kurds dabung ni hpe, hpa majaw, tsaw ai nlung bum kaw nga ai majaw, anhte Wunpawng ni gaw kalang ta, punghkaw raw na sumri galaw na, noi lung, noi lung, noi lung rai. Dan rai na, anhte dang la ai. Anhte dai shaloi na jak sanat gaw, 1916, 17 ning hkan na jak sanat gaw, Inglik ni a Lewis gun ngu re ai. Dai hpe gaw, Jinghpaw ni hpe n hpai shangun ai, Gorkha ni hpe she hpai shangun ai. Gorkha hpyen la wa 1100 du, Ghats dabung ni mu hte rau gari tsap ma. Dai shaloi machyi gam ngu wa kalang ta, dai Gorkha wa lata na Lewis gun ngu, galoi kaw na yu da re pyi, rat rai na, gap dumbre kaw dat dai kaw na nga mai ni yawng bai wang gap ai kaw na gaw, masha manu na 200 jang ta sharawt na pru wa. Baghdad de sa gaw gala dap nga ai, myen dap nga ai, sam dap nga ai, hkang dap nga ai, kayin dap nga ai, law law nga ai, Jinghpaw dap nga ai, Jinghpaw dap ni kadang dip kau ai, lu tawng dang ai. Dai gaw ahkyak ai gaw, dai ni yawng gaw Indian Army npu kaw re ai, Jinghpaw dap, hkang dap, kayin dap, sam dap mahkra, myen dap mahkra, Indian Army npu kaw nga. Rai jang, myen dap gaw, dai Iraq mung e border soi hkawm, Iraq num ni hpe mali manga shi rim wa na, dai shanhte a hpyen dap camp kaw, ndai shadaw kaw gyit dun nna mading chyin ai. Dai majaw, 1916, 17 ning kaw na myen dap gaw, dai ni du hkra n galai ai. Dai hku re. Dai majaw, wa ai hte rau, India bai du wa ai hte rau, myen dap gaw akyang n kaja ai, ngu na myen dap hpe dawng kau ya. Dai shaloi, Yangon mare kaw gaw, အမျိုးသားတော်လှန်ရေး ngu na grai galaw nga ai, Bo Aung Kyaw ni dai kaw di si ai ten rai nga, 1907 ning grup yin, အမျိုးသားနေ့ ngu ai, တန်ဆောင်မုန်းလပြည့်ကျော် 10 ရက် hta, အမျိုးသားနေ့ byin wa ai de, Inglik a npu na shanhte hpe grau grau, ahkaw ahkang kaba ai up hkang lam lu hkra shakut nga ai ten hta, myen dap dawng kau ya majaw grai myit daw mat ai. Shing rai nna, တိုင်းရင်းသား anhte Jinghpaw dap, hkang dap, kayin dap zawn re ni hpe gaw, bai sharawt ai, hpa majaw akyang kaja ai, sat lawat re ai majaw gaw, dai majaw, Jinghpaw dap ni hpe grai, Jinghpaw ma ni hpe manu mana hkap la ai, grai bai hkap la ai, moi gaw military police ngu gaw, sanat gaw hpai lu, sanat gaw n mai gap ai nna, sit palik ngu sha galaw ai. Ya gaw manu mana anhte shang lawm wa sai. Dai majaw, Jinghpaw ni a prat hta gaw, sasana sara ni gaw sasana jawng lung shangun, Inglik ni gaw hpyen lahkawn, hpyen lahkawn jang mi na, jau gawng gawng sha ai ni, namshan gap sha ai ni re ai majaw gaw, shanhte gaw sanat hpai de grau sharawng ai, na dai de, hpyen dap de, hprawng na hpyen dap de sa ai. Inglik hpyen dap de Jinghpaw ni manu mana lawm wa ai, shing rai nna nga wa ai, prat ni nga wa sai. Dai prat hta gaw yawng yawng gaw hpyen dap, bum na Jinghpaw num ni mung hpyen jan hte tai sa na, dai hku rai nga, mahkawn pyi nga gaw, jawng la, sasana jawng na, jawng la, hpaji na, jawng la wa mi hpaji na, hpyen la wa mi nga nga yang, nga nga yang, yawng dai hku rai sa, hpyen la, hpyen jan tai na, hpyen jan tai na, shanhte gaw, dai teng na anhte lang ai marang htu yang htawng ai jawng hpe gaw, dai ten yang hpatsip jawng nga, Inglik hpyen dap ai shawng jaw ai, anhte kaga kadai mung, anhte bum masha yawng marang htu jang nai lap sha hku bai. Dai Inglik hpyen la galaw kaw na jawng mu, kut jawng mu hpaw jang mying, hpatsip hte rai bung ai le, nga na moi gaw hpatsip jawng ngu nna, hpatsip jawng hte hpai na law, nga kan hpa jet hte lawai na law, nga kan hpa jet ngu gaw, tawa hen rai nga, Tawa hen gaw mazut mazut re gaw nga kan hte bung ai. Dai majaw nga kan hpan she hte lawai na, ndai gam mani ndaw she chyai na, Jinghpaw num. Hpyen n lu shang ai ni gaw, pe manga n hpring ai ni, hpyen n lu shang, ma-um ma-a, ga shaga yang, langai ngu yu nga ai, nga jang gaw. Dai gaw nga, sanit ngu yu nga, nnit. Hpa majaw nga, anhte hta mung, ndai hkan e, n chyen ga ni rai nga gaw, dai nga. Dai majaw gaw, dai ni wa, ga n rat ai ni wa, dai hku re. Dai majaw grai, hpyen n lu shang ai ni gaw, numhpyi tim n lu sai. Shanhte pu hpun ai labu hkalawng mung mung, manam ai jit hkang hkrai hkrai re. Hpyen lu shang ai ni gaw, nang hkrak seng. Sara ni daw kabai gaw uniform hte hkau yu hte wa seng. Ning re pan u makau tawn ai gaw gwi na, gwi, grai tsawm ai ngai bai, la wa, rai nna ning pan u makau ning re tsap na sumla, ngai gaw ya pyi naw nga, ning, dai gaw, nayi nnan paw wa, nayi lu pat ai ni ning kaba, kalang ta nayi ning, sumla. Ja wa tawk ai ni ning. Ai maw sumla hkrai re. Nye manang ngai wa, ngai gaw tu, hau gun e, kraw e myi pri yin nga nngai. Kraw e hpa baw e myi pri pri, numhpyi mung n lu, hten htang mung kadai n hkap la. Bai bai pru wa. Dai hku re. Ngai gaw sa hkrap hkrap re, bum ga na yu wa manang ai ni nga. Dai hku re. Dai majaw gaw, hpyen n lu shang sai gaw na gaw, manu mana re. Dai re. Dai majaw gaw, hpyen jan chyai tai ni mung a rawt hte re. Hpyen dap na, ndai ahkaw ahkang, nta wa na ahkaw ahkang, permit n lu ai, hpyen dap kaw duty ang na, ahkwin n lu ai ni, nta wa n lu ai, tim num gaw hkungran ra ai jang ai, kanau hpe tsap na hkungran ai. Jinghpaw hta atsa htu hkungran ai ngu Jinghpaw sha nga. Hpunggup sara hte ga shaka mahkra kanau ma naw. Dai na, kahpu gaw le hpyen dap ai, ahkaw ahkang lu na n lu wa, yat gade n na jang he, nta wa na madu jan e wa woi la ai. Hpunggup wa hte rau tsap ai gaw, kanau hpe tsap na, atsa htu hkungran ai, dai Jinghpaw kaw sha nga ai, mungkan ai gara kaw ma n nga. Hkristan hku gaw, anhte gaw nawku htum hpungang gaw, gaja wa dinghku chye na yan hte re ai gaw, rai timung, anhte gaw dai hku n re, moi gaw dai hku n re, anhte wa grai naw n chye na shi re majaw, dai hku galaw ya ra. Mayu ni gaw num jaw sha mayu mat sa, ya ndai wa myit tam hten wa. Kai, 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 rat naw nang tsap u. Munggai langai mi du bawng bawng ai, kadai n ra, hpyen dap hkan e wang hkawm, mahkawn re ai, kadai wang kadai n ra, chye, nye, du bawng a majaw rai sam sai, n bawng na gaw gaw bawng, bawng na gaw gaw bawng, myit htum na bai wa ai, hkaw mi de mi ngai chye ai, gade n tsun ai ya. Ai re ai. Dai majaw gaw, anhte hpe hpyen dap awng ai ni mung, ndai hkali ana rai lu majaw gaw, bawlung pa Shinggrup na n kaga, n kaga lu, grai ba ai. Rai timung, anhte gaw ta ding ai, lata ding ai, jau gawng amyu re ai majaw gaw, namshan kaning rai na, hkap na, gap na ngu anhte yawng chye ai. Dai manu dan ai majaw anhte hpyen shang wa ai re, lit prat ai na. Hpyen dap ga mung grai kyu gaw jaw sai, hpa mi rai rai. Hpyen dap ga kaw na ni KBC hpe karum ai. Hpyen dap ni, Dakasu jawng tan shi awng ai Jinghpaw ma hpe hpyen dap ni karum ai yaw, Dakasu jawng ma karum ya, Jinghpaw hpyen dap ni karum ai re. Chyum jawng de, Band Baja de, Pagan, Zun, Kayin mahkra, mahkra, hpyen dap na lu mai mahkra hte shangun jaw sai. Shanhte ma sasana ma grai galaw sai. Chyum jawng ma mung karum na ya ai, Dakasu jawng ma mung, dai shaloi anhte Wunpawng ni Dakasu jawng ma gaw manga kru sha re ai, dai hku re. Dai hku na, grai karum lai wa sai. Hpyen dap ga du hte rau anhte gaw hka chye shin sai. Anhte gaw asan aseng rai chye nga sai. Shi a rit kawp tara npu ai chye nga sai. Ning re ai lam ni gaw anhte amyu masha ni a rawt galu kaba wa lam nga sai. Dai majaw, anhte Wunpawng sha ni galu kaba wa ai lam hta e, ndai ni yawng rawng ai. Dai kaw na, anhte gaw, angwi ngwi anhte nawku hpung hku na sharin na chye wa. Masha gaw muk hte sha asak n hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai ngu ai dai gaw, Israela masha ni hta sha n re, anhte hta mung dai re. Muk hte sha asak hkrung nga yang gaw, anhte amyu htum sai gaw, hkum shan hpe myit marin na sha asak hkrung yang, moi me htum sai. Ya, amyu nkau mi gaw, ပြည်ထောင်စုနေ့ shani, htawng ka ka na sa madun, tourist ni sa madun re, dai sha nga sai. Hpa nga, labu hpun palawng shakya la, Htai hkran, me sai hkran gaw, rap dai gaw, sumla sa kayat, နိုင်ငံခြားသား ni hte, jawng ma n lung ai. Anhte ma dai ni gaw dai hku n galaw ai. Moi gaw, anhte grai gam ai. Anhte a na rai jang gaw, anhte galaw ga, hpa n ra. Yangon ga de sa na, htawng ka sa ka, manau sa manau dang, ya gaw, ngai myit n-gun n jaw. Lera ga na ni gaw anhte hpe woi hte shadu gaw, tourist ni madun dan. Ngai gaw le, Yangon Dakasu gaw, htawng ka, ngai htawng nan ngai hpai ai re. Anhte Jinghpaw jawng ma ni gat dut ai poi kaba re, ginsum galaw, manau shadung galaw da ai. Jahpawt hkying 5 ya, ပါမောက္ခ ni lam hkawm ai, kashu ni dun na lam hkawm ai. ဘိုးဘိုး၊ အဲ့ဒီတိုင်ကြီးက ဘာတိုင်လဲ။ ဟာ၊ အဲ့ဒါ ဟိုးတောင်ပေါ်က ကချင်လူရိုင်းတွေရဲ့ မနောတိုင်လို့ ပြောတာပဲ။ Kashu ni dai hte tsun ai gaw, dai majaw Yangon ga ngai n kam sa ga. Lai wa sai ten n chye ai, grai grai sharawng. Waimaw hkran gaw, htawng ka shingjawng ai, laklai htawng ka shingjawng ai, jahpui bu ni, wa shawng bu ni, sadung bu ni dai gaw, htawng ka ka shingjawng, Yangon de sa na hpung ni hpe lata. Dai gaw, wa shawng bu ni, jahpui bu ni, dai hkan na ni, makau, Waimaw bu ni dai gaw, htawng ka hpung ni hpe sha la na, hpung kru sanit htawng ka ka shingjawng, ka law gat. Hpang jahtum, hpa baw jaw ai, hpa baw kumhpa jaw ai, ရွှေဝါဆပ်ပြာ jaw jaw mawt jaw ai, baw, baw, bat ni ting, tinang a shat, lusha, shadu sha na, htawng ka sa ka ai, masala prat ai, dai ရွှေဝါဆပ်ပြာ daw daw law, daw daw, dai mawt jaw ai, dai htawng ka ka gaw nye jawng ma ni lawm ai gaw, Dai ni ngai hpe yawng tsun dan ai. Dai hku re. Dai ni gaw Yangon sa, le gaw ka dan masha ni gaw, sumla kayat dai gaw, lu yai, hpa, woi, anhte woi, hpa, zawn naw. Ne win wa, ပြည်ထောင်စု ကိုယ်စားလှယ် ni e, shakram ai, yawng hkan shakram gaw. ဒီအဖွဲ့က ဘယ်သူလဲ၊ ကချင်တွေ။ ကချင်ဆိုတဲ့နာမည် ငါသိပ်မကြိုက်ဘူး။ ကချိုလို့ ပြောလိုက်ပါ။ ချင်တယ်ငို့ နရမယော၊ ချိုတယ်ငို့ ဖက် ကလိုင်ကောရှုံးတယ်။ ကချိုလို့ ပြောလိုက်ကွာ။ ကဲ အမျိုးနဲ့မြတ် မြင်ဝါအလွဲလွဲငါ ကလိုင်ရှုံး။ ကျုံဖော်နေနေတိုင်ကောကော နေဝင်းဝါဖက် လူရှကံတံကျန်တဲ့ကပိုး တလာလငါ နေနေဝင်းတဲ့ ရှကံမဲတဲ့တော့ ပါကြ ငါညက်ပင်စင် ဖြဲလာပင်စင်ချ ထုံထုံကြော်ကြော် နားလတမတတ်ဆဲ ဒိုင်ရှနင်းကော နဖန်းရှနင်းကော နာနေဝင်းတဲ့ ကဒိုင်မိုင် ရှကံမိုင် တရာ တိုင်တောင်းပါ ဒိုင်ရှကံမိုင် တလာတဲ့ ငိုင်ချေ ပင်စင် ဒီဖူကြီး မနေ့ ထုတ်ပေးလိုက်ပါ WhatsApp ဖန်းရှနင်းကြ ဖရွန် ရှေ့က ပင်စင်လို့ဆို ဖြဲလာ အဲ့ကိုရ မကြံပြတ်တဲ့ကူလုံးနော် နံပါတ် 1 မုန်ကန်မကြတဲ့ Mesopotamia, Baghdad တဲ့ စာနာမကြံ စတ်တန်ငိုင် ဖာဘော့ကျူရောငိုင် ငါကြံလငိုင် မျက်မုံဖက် အိန္ဒိယတဲ့ တွဲနာအိုပိုင်ရှလွဲ ဒိုင်ယာကီအုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ဖက် ကွန်ဖတ်ကြော် မိနာတိုက်ရိုက် Governor ဝါအိုပိုင်ဖုန်ရဲရှာ တိနာငါမုံကျင်းရှာနေရှတာအိုပို မူနာ ဒိုင်ယာကီအုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ကြော် ကျန်ဖော်ဖြဲလာနီ ပတန်ဒီပိုင်မကြော် မျက်မုံဖက် ကွန်ဖတ်ကြော်ကြော် ကျန်ဖော်ဖြဲလာနီ ပတန်ဒီပယံရှတမ် ဒိုင်ယာကီအုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ကြော် ဒိုင်ယာကီအုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ကြော် အဲရှလွဲ မျက်ဖြတ်တော့ တောင်းကောက်ရ မျက်မြက် ပေးလက်မ ကြိုးထလိုက် ထူမိုင်လာမယ် ရှားတဲ့ကို ကလွန်ခတ်ပါ မျက်လာငိုက်မယ် ဖရဲသီးကရှား ပင်ချောင်းစီးကရှား ထူကလူချက် တိုင်ဝါဖက် အကင်းထောင်က ဆိုင်ရပူခါထောင် ဖရဲသီးကရှားလာ ထူမိုင်လာမယ် ရှမ်းတဲ့ကော ထူကလူချက်နဲ့ ရှတာကထမ်ခတ်တော်ဝဲ အန်ထေဝွန်ပေါင်းကို ကထမ်နာရှုံစုံနို ကထမ်နာရှုံစုံနို မနန်းဝါဖက် ထူဖက် မိုင် ထူရှမ်းတဲ့ မိုင်ရှတာ ထူရှမ်းတဲ့ နင်းရရှတာတဲ့တော့ ငိုင် ခုံငွေပြောနာ မကြည့်မကောအပြင်ဝါ မခရာ နောင်ဝါရာ ဖမ်းကြော နန်းငယ်ဖက် ထူချက်ရှတာမကြော ကထမ်ကောက်ထ ကြောင်လော့ဝါရာ ကျုံဖော်ထုံးထတဲ့ ဒိုင်မကြော မနန်းဝါဖက် ထူချက် နင်းငူနာ မိုင်ရှတာ ဝါရာ မနုံမနာလော့ ဒိုင်ကိုရဲ ဒိုင်မကြော အန်တေကော ရှင်းလေအမျိုးရဲ တရာ ထူချက် လာငိုင်ငါတိ ထူဖက် မရှာဖက် ရှတာ ခရစ်တီနာလာ ဒိုင်မျိုးရဲ ကကအမျိုးနေကော ထူဖိုင်ဆိုင်ကော နာကော ကလွန်ခတ်ဝါဝါတဲ့ ဦးထောက်ထောက်တိုင်ကော ရှာပြီး ကလွန်ခတ်ဝါကော ဒိုင်ကိုရဲ နင်းရဲမကြောကော အင်္ဂလိပ်ပြတ်တဲ့ မျက်နီမြစ်ပြော တိုင်းရဲ တိုင်းရင်းသား ဒီချင်းကချင်တွေကို မြှောက်စားပြီး ငါတို့ဗမာကိုကြတော့ ဗမာစစ်တပ်ကို တခါတည်း ဖြုတ်လိုက်တယ်။ တစ်တစ်ချက် 1917 ခုနှစ် ပထမ အင်္ဂလိပ်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ အင်္ဂလိပ်စစ်တပ်အနေနဲ့ ဘက်တက်သွားတဲ့အခါမှာ အပြန်အလှန်မှာ ဗမာတပ်ကို ဖြုတ်ခံရတယ်။ အဲ့ဒါ အင်မတန်နာတယ်။ ဒုတိယအချက် တောင်တန်းဒေသအုပ်ချုပ်ရေးကို ငါတို့ မြေပြန့်ဒေသအုပ်ချုပ်ရေး ဒိုင်ယာကီအုပ်ချုပ်ရေးစနစ်သည် တောင်တန်းဒေသအုပ်ချုပ်ရေးပေါ်မှာ ဥပဒေပြုခွင့်မရှိ မျက်နှာမကြည့်တိုင်တယ်။ အင်္ဂလိပ်က ငါတို့ကို မြေပြန့်ဒေသအုပ်ချုပ်ခိုင်းတယ်။ 91 ဌာန ပေးပြီး ငါတို့ ဗမာဝန်ကြီးတွေပဲ 91 ဌာန အုပ်ချုပ်လာတယ်။ ဒါပေမဲ့လို့ တောင်တန်းဒေသ ချင်း ကချင်တွေရဲ့ ဒေသကို ငါတို့က ဥပဒေပြုခွင့်မရှိ၊ အုပ်ချုပ်ခွင့်မရှိ၊ ဘဏ္ဍာရေး n jum shangun ai, ja gumhpraw n jum shangun ai, hpyen dap n jum shangun ai. Rai jang gaw, အဲ့ဒီ 91 ဌာန ငါတို့ ဗမာတွေကို ပေးတဲ့ ဝန်ကြီးဌာန တောင်တန်းဒေသကို ငါတို့က ဘာမှ မစိုးမိုးနိုင်တာ နာတယ်ကွာ။ Dai kaw na, ဒို့ဗမာအစည်းအရုံး ကို pru wa dai ya. ဒို့ဗမာအစည်းအရုံးက နံပါတ် 1 တောင်တန်းဒေသကို အားလုံး ငါတို့ ဗမာတွေ လက်ထဲမှာ ရှိရမယ်။ အင်္ဂလိပ် လက်အောက်ကနေ လွတ်တာနဲ့ ငါတို့ တောင်တန်းဒေသကို ဗမာတွေ အားလုံး ဆုပ်ကိုင်ရမယ်။ Dai gaw, ဒို့ဗမာအစည်းအရုံး က ga re. Dai majaw shanhte Nagani စာပေအဖွဲ့ ngu nga. Nagani ngu ndai ni gaw, shanhte kata na re. Naga yaw, Naga ni gaw hkyen ai yaw, hkut dawng dazik ni re, Nagani စာပေအဖွဲ့ ngu nga. Dai ni gaw, ya Myitkyina ma nga dai ni. Dai ni gaw, Myen ni hta yawng e ka-up kau na ngu ai hpung ni re. Dai zawn re ni hpaw na shanhte gaw galaw wa. Inglik prat e, Inglik gaw dai chye ai majaw, တောင်တန်းဒေသ အုပ်ချုပ်ရေး အပိုင်း 1 ဒေသ ndai hpe Governor wa nan jum kau ai. Governor wa nan jum na, Governor wa npu kaw, Bumdu, တောင်တန်းဒေသ တာဝန်ခံ Bumdu Stevenson Garston, shi hpe up shangun ai, dai hta re. Ya မြေပြန့်ဒေသ hpe Myen ni hpe up shangun ai. Doctor Ba Maw, Doctor Ba Maw gaw Hkristan byin hka lup hkam, Inglik prat e shi hpe 91 ဌာန up hkang ai kaw bang, rai jang gaw hka lup hkam la, Hkristan byin, ya loi hkring gaw, shi bai pyuk mat wa jang gaw, bukta bai naw re wa rai nga, dai ten hta. Inglik ni နဲ့ ဒီ သာသနာပြုဆရာကြီး ရှေ့မှာ အလုပ်လေးဘာလေး ရအောင် နှစ်ခြင်းခံလိုက်ဦးမယ် nga dai ten na ga ai sa. Dai ten e, Pyinmana kaw na စိုက်ပျိုးရေး jawng, sasana jawng re, Bretton Case ngu wa re, Case ngu wa re, dai hpe Myen ni gaw Bogate nga ai. Bogate Jet, Bogate Wet, Bogate Pe ngu gaw, Pyinmana ya စိုက်ပျိုးရေး တက္ကသိုလ် ngu gaw, anhte hkalup sasana na, sara kaba Bretton Case a စိုက်ပျိုးရေး sasana wang kaba re, dai gaw ya hpang e, အစိုးရ ya gaw နေပြည်တော် pyi byin wa, အစိုးရ စိုက်ပျိုးရေးတက္ကသိုလ် byin wa, ya mung စိုက်ပျိုးရေးတက္ကသိုလ် naw nga. Dai re, dai majaw, hpa majaw i nga jang e, Myen ni anhte တိုင်းရင်းသား ni ntsa myit n pyaw mat wa ai lam gaw, Inglik gaw myi man lata ai ngu nna mara shagun ai. Bum masha ni hpe myi man lata ai. တောင်တန်းဒေသ တောင်တန်းသားများကို တခါတည်း အင်္ဂလိပ်က အင်္ဂလိပ် စစ်တပ် မှာ အများကြီးထည့်ပြီး ငါတို့ ဗမာတွေကို ကျတော့ နှိမ်ထားတယ်။ 6 လက်မထက် ပိုပြီးရှည်တဲ့ ဓားမြောင်းလုံး ငါတို့ မကိုင်ရဘူး။ Shanhte myi man myit n pyaw mat wa, dai majaw shanhte gaw, ဒို့ဗမာအစည်းအရုံး ကို ရွှေတိဂုံ ရင်ပြင် kaw hpang nna, yaw na, ngu nna, shanhte myit hta rawng taw nga, makun taw nga gaw dai re. Dai majaw, Inglik prat e, Inglik ni mung, bungli byin ai ni she galaw, she karum ai gaw, majan gasat ram ai ni, Hkristan tai wa nga jang gaw, shanhte a nga sat nga sa, sat lawat mung grai kaja wa sai. Dai ni hpe she Inglik ni gaw lang ai gaw, Myen dap nga jang gaw, dai hku lama mi shangun dat jang e, mading chying hkawm kaya hkrum ai, gala mung hkan kaya hkrum ai, dai majaw shanhte hpyuk kabai kau ai. Dai hpe, အဲ့ဒီ တောင်ပေါ်သားတွေကို မြှောက်စားပြီး ငါတို့ ဗမာတွေကျတော့ နှိမ်တယ်။ Tinang a anya ai n kaja ai hpe gram na gaw myit n rawng ai, anhte hpe myi man lata ai, dai hku she la ai, dai hku she la. Tinang a shut ai mara, tinang a gawng kya ai hpe gram na matu shanhte dai myit n rawng ai. Anhte hpe ginhka ai, dai hpe Myen mung a labau gaw dai sharin ai. Dai majaw anhte mung နယ်ချဲ့, English hpe matsa, နယ်ချဲ့ ngu gaw, English hpe matsa ngu gaw, English Myen mung e n shang jang, ပြင်သစ် shang chyalu sha re. ပြင်သစ် n shang jang e, Japan shang chyalu sha re. Japan n shang jang, Miwa ting chyalu sha re. Langai mi npu gaw taw, hpa majaw, nhprang sut rai kashun ai ten re. English shang ai majaw chyawm naw kaja, dai ni English a amwi anip anhte lu la ai, English ga, English laika sharin la lam lu la ai, manu pyi naw dan ai, dai hku rai na. English rai jang, anhte ပြင်သစ် a npu taw jaw, ပြင်သစ် gaw Yunnan pyi du sai. Yu taw nga, ပြင်သစ် shang maw ai majaw, English shang mat wa. Myen hkawhkam ni mung ပြင်သစ် hte kanoi kanoi pawng na matu hkyen ai. Ndai zawn re lam nga re. Dai majaw, dai ni na anhte a တိုင်းရင်းသားပြဿနာ ngu ai gaw, gara kaw အခြေခံ ai i ngu, ဗြိတိသျှနယ်ချဲ့ခေတ် kaw anhte ni English hpyen la galaw ai shaloi, kang kang ka ka galaw ai majaw, padang dip ai, myi man pa ai, dai hpe Myen dap ni myit n pyaw ai, manawn ai, ndai ni mahkra rawng ai. Dai majaw, ဒို့ဗမာအစည်းအရုံး ngu ai hpaw wa ai. ဒို့ဗမာအစည်းအရုံး ngu gaw, English hpe mung kaning rai na majan gasat dang na law, Myen ni mung kaning rai dang na law, htung n nga. နေမဝင်နိုင်ငံ ngu hte re gaw, mungkan na, mungkan ting na mungdan mahkra လေးပုံတစ်ပုံ British Empire re ai. Mawa mung hkrit ai. Dai na Myen ni hta mung ဗြိတိသျှနယ်ချဲ့ကို တိုက်ထုတ်တယ် hpa, အောင်ဆန်း wa, တကျုံး မကြည့် ဘူး ဗြိတိသျှနယ်ချဲ့ကို တိုက်တယ် ဒါ အဓိပ္ပာယ်ကို မရှိဘူး hpa. နယ်ချဲ့ ကို နယ်ချဲ့ ကျွန်တော်တို့လည်း သိတယ် Dai rai na, dai a machyawng hta gasat lu na n loi. Dai rai. Nambat lahkawng mungkan majan byin, nambat lahkawng mungkan majan mung dai re ai. Japan hkawhkam a hpyen dap gaw mani tsun ai, mani ngai daw mi dai kaw hkring ai. Mawa mung hpe lu ting jang, Mawa mung kaw na hpri nhprang la na, dai kaw na steel lu na, steel lu jang, nbung di, sanat laknak, nbung di, sanghpaw li, tengka, mungkan e grau reng na, shaloi mungkan e majan sat ai grai grau na hkrak. Mungkan gaw dai chyu kashun ai gaw, Spain, English, British, German, steel kaja lu na, dai hpe jawm shakut ai. Steel kaja dai gara kaw nga, dai hpri maw kaw nga gaw, hpri maw ngu, hpyi maw ngu dai rai nga. Mawa ga ကျောက်မီးသွေး grai nga, Mawa ga hpri nhprang grai nga, Mawa mung hpe lu ting jang, Japan gaw ram sai. Anhte sanat laknak, nbung li, sanghpaw li galaw na, kungjan lu sai. Shi kungjan n nga. Rai timung, Japan gaw Meiji hkawhkam prat kaw na စက်မှုနိုင်ငံ byin mat sai. Dai re. Meiji hkawhkam prat kaw na စက်မှုနိုင်ငံ byin mat sai. အနောက်တိုင်း hte shin na nga mat sai. Dai hku re. Nbung li, sanghpaw li ni gap na nga sai. Tim kungjan ra, Mawa mung hpe ting na, Philippine ni yawng ting ngut sai, အရှေ့တောင်အာရှ yawng ting ngut sai. Da Vietnam hkan na ni nang wa hpe rum rum rai ma sai yawng. Vietnam သမ္မတ Dong Van Minh ngu wa langai matu gaw, Japan ni yawng kayat taw kau ya. Dai hku re. Britishsha nan yin wun wa, wun ji chuk wa, Churchill wa gaw myit htum ai. Myit htum ai shaloi, American Tamara Roosevelt hte hpe karum hpyi ai. Kai, American mung e, mungdan e nang gaw majan n katut sha yu majaw, nang gaw ja gumhpraw sutgan rai naw nga ai, anhte Britisha hte American gaw hpunau re ai, anhte hpe karum rit, nga jang, Tamara Roosevelt gaw Churchill hte sen htu ai, dai gaw Atlantic tsa chuk ngu ai re. 1941 ning August shata 14 a shani Atlantic Charter ngu ai galaw ai. Dai gaw Rhode Island, a Newfoundland zunlawng kaw na hpyen sanghpaw li kaw sen htu ai. Tamara Roosevelt gaw English wa hpe hpa baw tsun ai. Ngai American Tamara wa gaw democracy. Dai majaw nang gaw colony galaw ai. Na colony galaw mungdan ni mahkra shanglawt jaw ra ai. Dai na, အခြေခံဥပဒေ ka shanglawt rai n jaw shi yang, အခြေခံဥပဒေ langai mi ka ngut nna, tara shang ai ရွေးကောက်ပွဲ galaw ya na, democracy mungdan galaw u. Churchill wa mai ai ngu sen htu la. Shaloi ngai karum na, ngai karum jang majan dang na re ai. Myen mung e shanglawt jaw ai gaw, dai Atlantic Charter hai re ai gaw, hpa Aung San n re ai gaw, dai chye ra, Atlantic Charter re ai. Myen mung hpe shanglawt jaw ai gaw, dai re ai gaw. Dai gaw, nambat lahkawng mungdan majan hta hpa baw byin ai, မဟာမိတ် ngu ai gaw, Mawa mung, British American ni a မဟာမိတ် hta Mawa mung mung lawm ai. Dai hpyen dap gaw, Allied Force ngu ai re. Ndai gaw grai kaba ai n-gun re. Grai kaba ai n-gun re. Japan hte gasat ai. Japan gaw Mawa mung hpe n lu zinghkraw ai gaw, Yangon, Malay kaw na Yangon, Lasho, Muse, 105 mai kaw na Muse, Muse kaw na Gyukuk, Wandin, dai kaw na Mangshi, Htingchun, Kunming de hkrang ai Burma Road ngu hku, Yindan dai hku, sanat laknak hte machyu pala laknak, labu hpun palawng malu masha ndai gaw, Yindan dai hku na galaw ai, Burma Road ngu ai e. Japan gaw Mawa mung hpe n lu zinghkraw ai, Nanking gaw Mawa sen masum sat kau sai. Mawa wa naw, du gasat taw nga, n lu zinghkraw ai, hpa majaw, dai Burma Road ngu ai hku na, ထောက်ပို့ galaw nga ai majaw, n lu zinghkraw ai. Dai majaw, Japan hkawhkam wa gaw, dai Burma Road hpe 105 mai kaw shara mi, Lashu kaw shara mi, hpyat tau kau na matu, Myen mung de shang wa ai. Dai na အရေးပေါ် သုံးချက် gaw hpa yu n san wa. Japan de training la mai, shawng lam gwi ran. Bau shangun ai dai hta re. Lan pya, tourist guide galaw shangun ai dai hta re. Japan hkawhkam gaw ning rai yu dat jang, Mawa mung hpe ngai n lu zing ai gaw, Burma Road ngu ai lam dai wa hku, မဟာမိတ် gaw, karum rai ni, Chiang Kai-shek အစိုးရ hpe madi shadaw nga ai majaw re ai gaw, Burma Road hpe Japan ni control galaw kau na, block galaw kau na matu shang wa re. Rai timung, Myen ni lam madun ai majaw, shata 6 laman, putau makau du hkra, Myen mung ting e ting kau ai, Myen. Dai ni, dai lam kadai n ka. Aung San wa hte BIA ni Myen mung ting hpe Japan woi shang wa na, zingri sat kau na, kade sha, jam jau mat ai ngu hpe shanhte kadai n ka. Dai hku re. Dai hku galaw ai. Dai hpa hkabaw re ai. Shata kru laman e Japan ni 1942 ning e, Sumpra bum lai na, Hpung ing hka, hpung chyang hka ngu dai, lani mi hkri jang putau du ma sai. Putau hpe n lu ting ai. Hpa majaw, Inglik ni Northern Kachin Levies ngu ai, Inglik ni a hpyen dap, Jinghpaw hka hku la ni hkrai re ai. Rawang la ni, Duleng la ni hte pawng na dai gaw, Northern Kachin Levies ngu hpaw ai. Japan hpe nhtang gap na hpaw ai. Dai majaw, dai kaw na gaw Sumpra bum hpe bai lu hkye la ai. Myitkyina mare hpe 78 ya wang nna, bai Japan ni a lata kaw na lu hkye la ai. Rai timung, Japan ni gaw sanat gap ram ai, majan masat rai ram ai. Re, American ngu gaw majoi si gaw, lani mi tsa lam si ai, dai hku re. Rai timung, anhte Wunpawng ni gaw grai share ai ni re. Sumpra bum gaw, Lashen Sinwa ngu langai wa hpyen shang ai. Dai wa gaw gara daw kau, hka mung galoi n shin hkraw, dan Lashen Sinwa ndai hka n shin hkraw nga le ngu mau, ya galoi hkring gaw, Northern Kachin Levies ni gaw, jan ja, marang htu rai jang gaw, hkum ting sumbrang brang sai gaw, sumbrang brang jang gaw, mayawng e shaga la na, tan si na, Sumpra bum gaw tsi chya ya, sumbrang tsi chya ya, palawng raw kau, labu raw kau, tsi chya ya, mwi nakawng chya ya, dai gaw ga ai sai gaw. Rai jang gaw, Lashen Sinwa gaw, palawng raw nga n raw ai, labu raw nga n raw ai, nga jang, ndai la n re, num shi re ai, chye ma. Kai na num ning tsun yu, hka chyang raw ngu ai re. Hkrai na, Japan ni nye wa sat kau nang ai, sanat hpai na hkan nang ai re. Ya, shata, lahkawng ting na mat sai gaw, shabrai htup jaw na wa kau shangun ai. Jinghpaw num ma grai share nga lai wa sai. Myitkyina mare hpe 78 ya bai wang na bai, anhte bai dang la lu. Dai gaw, ya hte mung tsun sai, Kachin ni manu mana, ndai, ရာသီဥတုဒဏ်ခံ ai, wawt, yam bungli, wawt ni grai lung wa, ntsa le nam grai hkrat ai, i, Jinghpaw ni. America ni gaw wawt grai hkrit ai, i, na hkan noi wa, hkum ting noi wa jang grai hkrit, shan hpraw nga jang gaw, san seng jang gaw, wawt ni grau kam chup ai. Jinghpaw ni gaw hka n shin jang ai, wawt ni gaw shum ai le, shum jang Jinghpaw ni gaw, dai jang wawt ni gaw prat kau ai. Dai hku rai nna, hka li hka waw hte masha grai si ai. Mawa hpyen la 2000 kaw na, 10800 hkungga ga si mat ai. Shanhte gaw katsi ga masha ni, kahtet ga na yaw ga n hkam lu ai, si mat ai. 2000 sha bai nhtang wa. Dai gaw, gade jang jau tim hkam ai gaw, anhte Kachin ni. Dai majaw, anhte gaw, Japan ni India n lu du hkra, block galaw kau ai gaw, Wunpawng ni re. Inglik ni n dang lu na re ai, hpang jahtum hpe tsun ai, n mai byin ai, Japan hpe dang na matu gaw, n mai byin ai. Jinghpaw na gaw, mali dawk dap ram majan ngu ai re ai, guerrilla warfare, ပြောက်ကျားစစ်ဆင်ရေး ngu, marai masum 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 nam de shang kau shangun ai, marai masum တစ်ဖွဲ့ တစ်ဖွဲ့ nam de shang kau shangun ai, ban rai na, gasat mat wa, manu mana ram, manu mana ram, lam hkawm mung chyang ai. Dai majaw gaw, kaga Mawa hpyen dap, Inglik hpyen dap, American hpyen dap ni hpe gaw, shanhte Jinghpaw ma ni woi awn nna shanhte hpe dai ni a hpang she hkan ai gaw, dai hku re, shanhte ndai nam mali hte Jinghpaw mung a ndai kahtet ga na yaw ga, dusat, amyu myu, hkali grai si sai. Hkali hte grai si ai. Dai majaw, Namhkam tsi rung kaw na, Jinghpaw num ni, Kayin num ni, Jinghpaw num ni, Namhkam tsi rung na tsi sara ma ni, Doctor Gordon Seagrave lung wa na tsi tsi ai. Dai ni tsi n tsi jang shadaw grau si sai. Grai karum lai wa sai. Dai hpe anhte chye ai ga, majoi sha dang ai n re ai. Tsi dap ni mung grai karum sai. Dan rai na, anhte gaw, anhte mungdaw mungdan, lahta sam mung hpe mung, yawng hkye la nna, anhte mungdan ndai gaw pyaw mat wa sai. Grai yak ai, Aung San hte BIA ni mung, Sam mung, Jinghpaw mung gaw, anhte Kachin amyu masha ni hpe hkan sat hkawm ai, BIA ni re. Kachin ni, la ni marai 10, lai, Singhkan kaw na lung wa ai, Mya de gaw, gap sat kau ai. BIA, ndai BIA, သခင်အဖွဲ့ ni gap sat kau ai. Dan rai na grai si na grai jam jau sai. Dai majaw Inglik ni gaw Simla de Kandi gaw ပြည်ပြေးအစိုးရ hpaw mat ai. American ni a ပြည်ပြေးအစိုးရ မဟာမိတ် rung gaw Tiri Lingga kaw re, Colombo ngu kaw re. Dai kaw na hpaw na shanhte nga mat ai. Dai kaw na anhte angwi sha bai dang la mat wa ai hpang she, Myen mung gaw shang wa, Inglik ni bai shang wa, Inglik ni shang wa, American ni bai shang wa rai na, Yangon myu kaw rung bai wa dung ai. Yangon myu kaw rung bai wa dung ai aten hta, lahta sam mung sub-state ngu ai hpe anhte hpaw ai. Anhte hpa majaw hpaw ai. Anhte sub-state gaw Jinghpaw ni, maigan hpyen ni hpe gap shachyut kau lu ai majaw, anhte a majaw, lahta sam mung ting, myu ne 49 ting na, mahkra hpe anhte gasat shamyit kau lu ai majaw, anhte a majaw nga ai re hpe, Samdu ni mung yawng chye ai majaw, Samdu ni gaw, anhte gaw, Inglik ni gaw, mi gaw, lahta sam mung hpe hpa baw upade hte up hkang a ni nga jang gaw, ndai တောင်တန်းဒေသဥပဒေ hte up hkang ai. Mi gaw Samzaw wa ni up ai. Samzaw wa ni mi mani tsun sai hte maren, shanhte shada ga law hkat, Jinghpaw ni hpe bai karum hpyi rai hte, Jinghpaw ni bai Samzaw wa ni hpe shadun tawn, Teini Zaw wa wa hpe nang galaw ngu na shadun tawn, rai tim dai wa gaw loi mi myit n kaja rawng wa ai. Anhte Wunpawng ni hpe ahkun hta wa ai, hpyen lahkawn wa ai, amyu myu roi sha wa jang, anhte Wunpawng ni a ging bai Sam ni hpe gasat kabai kau, sinli hkaw hpe nhtu hte wa gala ga kabai kau rai na, yak taw ten hta Inglik lung wa ai majaw, Inglik wa gaw hkum di manu ngu na jahkring kau nna, တောင်တန်းဒေသဥပဒေ hte lahta sam mung hpe anhte bai up hkang ai. Bai up hkang nna anhte nga lai wa. Dai aten hta, mai sa Samdu ni mung anhte a majaw sha shanhte nga ai re ai majaw gaw, Kachin ni nga ai shara hpe sub-state jaw ai. Mung myit sinli ga ngu na sub-state jaw ai. Dai gaw Inglik prat de, majan a hpang e Inglik ni shang wa ai shaloi na အုပ်ချုပ်ရေးစနစ် gaw, Mountbatten wa chyum ai Gaspee, Civil Administration Burma ngu ai re. Civil Administration Burma nga jang gaw, KSP အုပ်ချုပ်ရေးစနစ် hta ndai တောင်တန်း ndai sub-state hpe jaw ai re. Dai majaw, sub-state hpe jaw ai gaw, anhte Jinghpaw mung na ni hte, Lahta Sam mung na Jinghpaw ni pawng nna, Sam mung na Jinghpaw ni pawng nna anhte gasat kau ai. Dai re ai majaw gaw, maigan hpyen du wa ai shaloi, Japan hte pawng mat ai gaw Sam ni re ai. Anhte gaw yawng gasat shangyit kau ai. Myi myu wet wun du hkra gasat kau ai, dai hku re. Dai majaw grai, 105 mai hte Lashu kaw, Jinghpaw ring ja hpyen la ni, kalang ta, dai kaw sin ai Japan hpyen la ni hpe shana, palawng raw kau nna, palawng kaw sau chya, hpyen la ni sau chya na, Japan camp kaw mayun shang na, yang yup pyaw nga ni hpe, ndai du gadoi di kau ai. Jinghpaw hpyen la ni du gadoi di kau. Zinhtung Tu ngu gaw, Japan hpyen la ngai si mat jang, dai wa na na hpe gadoi la, rai nna, pali kaw shoi, dai kaw moi na anhte jahpan la ai, anhte na htung re. Dai rai nga, jahpan la, na lahkawng rai jang, masha langai, kalang lang e nau chyi mat jang, na langai hta lu mat ai jang, makrat bai atsa htu taw, dai majaw ngai kalang lang makrat pyi n kamsha wa. Jahkraw gun re majaw, hpang jahpawt Japan hpyen du wa hprit nga hte rau gaw, hpa hpyen la nga sai gaw, dai kaw na gaw, hprawng hprawng ai gaw, hka chin, hka chin, hka chin e hkrit ai, hka chin, Sam kahtawng bai chyu, hka chin shi la, nga jang, Sam ni gaw, htau, jahkrau, hpun hpun e jahkrau myit hpun dat, dai duk hta uji hka kau hkan e, Jinghpaw ring ja hpyen la ni, kan sa tawn da ai hkyi shingbut le, dai gaw lai yu rai jang hpe, majap tum mu jang, anhte gaw majap sha sha na majan sa, majap tum ai du hkra hkrit, rai na, duk hta wunli wora hkran rap nna, mi myu dagram hkawk mat. Moi na ni re, Jinghpaw mung na hpyen dap mali wa karum ai, wa kaw mung nga ai ni bai hpaw ai, dai hku re. Dai shaloi she, Aung San wa gaw, Hpesit Japan hpe tawlan ai ngu hpang wa ai. Anhte gaw Sinlum bum kaw padang manau galaw ai, 1545 ning, March ta 24 hte 26 hta padang manau kaba galaw ai. Dai gaw, majan gasat ram ai ni hpe BGM, MC, Military Cross, BGM ngu gaw Burma Gallantry Medal, MC ngu gaw Military Cross, OBE, Order of British Empire, dai boi ni jaw ai, Military Cross, ngu jang e, CMA ngu ma jaw ai. CMA ngu boi hprai na jaw nga jang nga, English ni gaw, American ni gaw Kachin ring ja ni hpe grai ram ai majaw majan gasat dang jang, anhte hpe lusha, food, comma, labu palawng, clothing, dai hpe jat jaw na, ngu nna Jinghpaw ni hpe n-gun jaw ai hte, ndai radio message matsing la wa gaw, food, lusha ma jaw na, comma hpe atu kau, CMA ngu nna hta kau. Rai jang nga, lusha hte hpun palawng gaw du wa, CMA ngu gaw, nang shanhte shanhpraw du wa gaw, CMA nga jang, ndai nem ahtu tura boi rai sai, ngu nna Jinghpaw ma ni hpe ga sadi jaw sai gaw, CMA ngu dazik mung jaw na re ta? Shaloi headquarter de bai san yu she, CMA ngu n nga gaw. Loi ndai radio message kadai ka, ngai ka ai. Hprai na CMA ngu, dai gaw comma hpe kadun ai hku ka kau yu. Rai tim, Jinghpaw ni hpe ga sadi jaw kau sai majaw, bai htwin la mu ngu she, Citation for Military Assistance ngu na, CMA ngu ya nga ai, bum na ni yawng kau yu, dai dazik dai lu, CMA dazik ngu jaw. 1945 ning March ta 24 hte 26 ya shani padang manau nau ai kaw dai hku dazik jaw ai. English ni helicopter hte padang manau sinlum bum e lung wa na, gumhpraw jen kau manau mana wa gat ai. Rai timung, dai kaw na Jinghpaw ni yawng bai hta la, rai na, bai shinggyim na, bai jaw, gumhpraw ma n chye la. Dai hku re. Dai majaw, ndai Aung San wa gaw, March ta 27 ya shani, Japan tawlan yi hpang, anhte padang manau nau ngut ai hpang shani, Yangon kaw tawlan yi panchan ngu gaw, Japan tawlan yi hpang ai. 1945 March ta 27 ya shani re. U Ne Win hpe Japan asuya wa dai Japan tawlan yi ni ngu gaw galai kau nga jang, Japan asuya gumhpraw karum jang, tat madaw ni ngu galai kau ai. Rai tim ya dai ni NLD Aung San Suu Kyi ni gaw, dai March ta 27 ya shani tawlan yi ni ngu na, ya jahkran naw gara. Dai hku na, Myen mung hta gaw, tat madaw ni ngu na galai kau ai re. Rai na, March ta 27 ya shani majan gasat ai gaw, June shata 15 shani, Japan ni Myen mung kaw na tsep kawp nga mat sai, hprawng mat sai. Dai majaw, BIA ni Myen ndai ni gaw, Japan gasat ai gaw, 78 ya sha na ai. Dai pyi gaw, Jinghpaw ni a angaw angam, Japan hpyen la ni sanat pyi n hpai sai, kaman hprawng mat wa sai ni re, kaman hprawng mat wa sai ni re. Dai hpe, General Slim wa gaw, Aung San e, dai ni wa ai gaw wa ai, yu yu wa mat manu ga, shung hkan gap manu ya, nang ya ma gaw, ya me, Japan tawlan yi hpang ai Jinghpaw ni galaw kau na yawng wa sai gaw, nga ai, anhte we ya me, di kau ni. Dai na, dai, hku pyi ma, htu gwin hta, dai gaw hkan gap, shingdu de. Mai dang hkan gap. Hpyen la, Japan hpyen la, 4500 hkan sat kau ai, dai hku re. Dai hku re. Dai majaw, June 15 shi Yangon, Pyilan ya, Pyithu yin pyin ngu gaw, moi gaw, Goshu hkan ngu re. Japan tawlan ni awng dang ai ngu gaw, Jinghpaw hpyen la ni, English hpyen la ni dai hte e, band baja hte, dai hte e, Governor wa hpe salute galaw ai shara re. Dai gaw, ya na Pyithu yin pyin gaw, moi gaw, Goshu hkan ngu ai hte, ngut mat sai. Rai timung, Aung San hte Hpung ni hpe, hpa majaw mahamik ni, majan pyi ngut mat satim, Japan tawlan ni angaw angam kachyi mi naw nga mai hpe, mahamik ni hkap la ai i, nga jang, Myen a labau tsawm ra. Ya gaw, General Slim wa gaw, Meiktila kaw du sai, Meiktila gaw Japan ni a htana chuk re, English ni dai kaw du mat sai, Jinghpaw hpyen la ni mung grai lawm ai dai kaw, General Slim nga ai nga, Jinghpaw hpyen la ni dai kaw du. Lai Aung San wa lung wa shaloi kaning nga, nang hpe court martial galaw na, hpa majaw, anhte British ni a hpe gasat na matu Japan woi shang wa na, anhte grai gala mung hkra hprawng sai. Dai majaw nang Aung San hpe sit hkung yung tin na, ngu ai ten hta, htau Simla kaw, Mountbatten ngu gaw, ashe tawng Asha ting na sit ting na padi chuk re. Ya na Queen Elizabeth a katsa majing re, Mountbatten ngu. Shi gaw Simla kaw nga, shi gaw mung masa hku mung yu la i yu, rai jang, Yangon sikkan hte Yangon lesik dai hpe PIA ni naw chyu da. Dai majaw, American na mahamik sanghpaw li gaw, Thandwe hkan naw nga, Yangon n lu shang ai. Dai re. American sanghpaw li gaw, ya naw nga ai, Duwa wa baw Zau Rip ba, kanau wa baw, hpa baw da ai, wa baw Zau Naw. Dai ni gaw, sanghpaw li gaw naw nga, Yangon n lu shang shi. Dai gaw, Japan hprawng mat timung, PIA ni gaw, Yangon lawu ga daw naw ting tawn da ai re ai majaw gaw, English ni gaw, Yangon lesik, sanghpaw sik ndai ni hpe, shanhte gaw wang lu wang lang lang mayu wa ai majaw, Aung San a hpung ni gaw, mahamik hkyen du kaba wa, let toi kau ai, hkap la mu, Aung San hte mung hkap la mu, shi mung grai shakut mayu ai da. Dai shaloi Ting Hpe Myin, Tsayi Saya Ting Hpe Myin wa, India de sa na, laika ka ai. Anhte Myen ni mung Japan hpe grai myit htum mat saga ai. Anhte amyu shayi ni mung law law roi rip hkrum sai. Shi hpe shi jaw ai lutlat-ye mung atu ayawng re. Japan ni gaw Chyai Dong hpe Yudia hpe jaw kau ai, Japan asuya gaw. Shing rai nna, ya Chyai Dong gaw Yudia hkawhkam kasha ni a lup pyi rai nga ai. Dai hku re, dai majaw, anhte gaw Japan hpe n hkam lu sai majaw, bai nhtang gasat ai, nga majaw, dai hpe Ting Hpe Myin wa gala shi laika gaw, dai sa ka ai hpe Mountbatten wa gaw hkap hkalum la, majan pa nan gaw ngut mat sai, Jinghpaw ni gasat na dang mat sai. Dai re. Dai gaw, sara Hawng Hkawng ngu, hpung up sara Kun Le ngu wa gaw, Yahkai gasat ai gaw lawm ai. Shi gaw, Yahkai bum ai shi gaw, lehti hkrat ai gaw he, hpun ntsa gaw, masum ya lehti noi taw ai. Npu kaw gaw Japan hpyen la ni nga taw nga, shi gaw si mat ai zawn rai ning rai na nga. Masum ya shat n sha ai, masha chyasi zawn rai na lehti hte hpun ntsa noi mat ai. Npu kaw na Japan ni masum ya rai jang, wa mat ai shaloi he shi bai yu hkrap wa. Masum ya shat n sha nau kaw si na manu mana kyu hpyi kau ai. Dai majaw, dai nhtoi hpe, dai shani, dai ni, laning mi na dai nhtoi lu jang shi, shat n sha ai, shi, lusha ga nna kyu hpyi ai, Karai Kasang shi hpe hkye la ai re, dai hku re. Dan rai nna, BIA hpe English ni gaw hkap la ai re, hpa majaw, Yangon lesik hte Yangon tingbaw sik dai hpe shanhte lang mayu ai majaw re. Dai majaw shanhte gaw labau tsawm mat ai re. Dai majaw Aung San wa gasat ai gaw nhtoi 78 ya ai re. March ta 27 ya kaw na June 15 hkra tai yu nhtoi 78 ya ai re. De shawng hkan loi li loi li gasat ai nga tim shanhte alaka masu sha hkrai re. Bumuji Ba Htu ni, Thakin Tan Tun ni, dai ni Japan hpe jau jau na gaw gasat hpang ai rai tim, English kaw na karum gumhpraw lu, English kaw na shanhte mayun nna, laknak galaw la na matu, laknak tam la na, mari la na matu, shanhte hpe ja shui jawng nan lehti hte jahkrat ya, dai hpe Thakin Tan Tun shi rai makoi sha kau, hpang sharum shi, shi a dabung galaw na matu bai bau kau ai, dai hku she re. Shaloi, English ni gaw F-136 ngu ai asi sin aya, Aung San wa group hpe hkap la sai. Shaloi gaw, Lahta Sam mung de gaw, Jinghpaw ringja ni gasat na dang mat wa sai. F-136 ni gaw, la bai Padang manau byin na la bai sha ra sai, rai tim, Myen hpyen dap ni mung, Aung San ni mung, Japan gasat na nga lung wa. Re gaw, Burma Road ndai pran e, BIA ni hte mahamik n shut ga, nga nna, Loi Kang du wa, Zau Jun wa gaw Loi Kang gaw Lehti hte hkrat ai, du wa Zau Rip soi Loi Sam Sip gaw hkrat ai, shing rai nna, Namhkyet du wa Seng Hpa gaw Wa ga de hkrat ai, shi gaw Wa ga ma chye ai, manyi sumsai rai masha grai chye ai, du wa Gumchye Tawng gaw Chyaitung kaw hkrat ai, Lehti hte hkrat nna, mahamik Aung San wa BIA ni hte ndai de na British hpyen dap yu wa ni hte clash n byin na matu, Jinghpaw du ni dai gaw du wa Zau Rip, Loi Sam Sip kaw hkrat ai, shing rai nna, ndai ni gaw, English hpyen dap hte Kachin Ranger ni gaw shawng de rai mat wa sai gaw, shawng de ai jang, Aung San na group ni hte gasat wa hkra rai sai gaw, dai lapran e, ya dai ni hte, English ni hte, ya yang e, manang tai mat sai, mahamik rai mat sai, dai ni hte n gasat ra sai, ngu ai lapran e tsi ya na matu, Jinghpaw du ni Lehti hte hkrat nna, lapran e tsi ya sai. Dai ma, Myen labau kaw n rawng ai, i, Hpesit tawlan ni labau kaw ma n rawng ai. Dai gaw anhte Kachin ni Myen a labau tsawm hkra bai galaw ai. Dai rai yang gaw, yaw hkat sai gaw, i, British ni hte shanhte hte yaw hkat sai gaw, ndai hku byin ai re. Dai majaw, anhte Wunpawng ni gaw dai hku na grai rai nna, share ai hte, Myen a BIA ngu Bama tawlan ni tat madaw, Japan hpe tawlan ai kaw mung, Mountbatten wa ahkang jaw kau dat ai shaloi, n shut na matu, Lehti hte hkrat ya mung anhte re. Ndai hku rai sai. Kai, ya gaw, majan ngut sai. 1946 ning March shata, January shata hta, Myitkyina kaw padang manau nau sai. 19, 20, 21, Myitkyina kaw padang manau nau sai. Kachin ni Japan hpe woi dang ai Kachin re. Yangon kaw hpa rai na manau ai. Mahamik ni hpa rai na Yangon kaw manau ai. Hpa rai na Mandalay kaw manau ai. Hpa majaw Myitkyina kaw poi kaba galaw ai. Mahamik ni a awng padang ai lam gaw, Kachin ni woi majaw, Kachin ni nga ai shara gaw, Myitkyina ya na manau wang gaw, padang manau kaba galaw ai re. Padang manau kaba galaw ai gaw, yak sai gaw, Kachin ni lawm jang gaw, တောင်တန်းဒေသ တောင်တန်းသားများ myit hkrum jang hte shanglawt jaw na, rai sai. Aung San wa gaw, hpe gaw, ခင်ဗျားတို့ ဗမာတွေ မြေပြန့်ဒေသ လွတ်လပ်ရေးယူပါ။ တောင်တန်းဒေသဟာ မဖွံ့ဖြိုးသေးတဲ့အတွက်ကြောင့် 5 နှစ် ငါတို့ ဗမာတွေက၊ ငါတို့ အင်္ဂလိပ်တွေက ဒီတောင်တန်းဒေသ အထူးသဖြင့် ကချင်တွေကို ငါတို့က နည်းနည်းပိုပြီး ပံ့ပိုးရဦးမယ်။ Dai gaw စက္ကူဖြူစာတမ်း ngu ai re. Majan ngut ai hte rau, Yangon မြို့တော်ခန်းမ kaw, Kayin hkan Dorman Smith du wa shaloi, hkawhkam wa na minggun re. Dai gaw စက္ကူဖြူစာတမ်း ngu ai re, white paper ngu ai re. Dai စက္ကူဖြူစာတမ်း hti ai gaw, တောင်တန်းဒေသ အထူးသဖြင့် ကချင်တောင်တန်းဒေသကို ကျွန်တော်တို့ဟာ အင်္ဂလိပ်က 5 နှစ်ဆက်ပြီး nawk up hkang na, Dominion status ngu nawk up hkang na. Hpa majaw, Kachin ni hkamja lam ma n byin ai, hkai lu hkai sha ma n byin ai, mung up hkang ma lam ma n byin ai. Dai majaw, mung masa ma n chye shi majaw, majan gasat sha chye ai majaw, Kachin ni hpe anhte British ni 5 ning naw karum na, dai gaw labau hta စက္ကူဖြူစာတမ်း ngu ai re, white paper ngu ai, ရန်ကုန်မြို့တော်ခန်းမ kaw hkawhkam wa na malai Stevenson wa hti ai, matsing ra lu dai. Stevenson wa gaw, Kachin ni gaw ပထမကမ္ဘာစစ် kaw mung, ဒုတိယကမ္ဘာစစ် kaw mung, anhte British Empire hpe karum sai majaw, hkawhkam wa gaw Kachin ni hpe kumhpa jaw ai hku nna, Kachin တောင်တန်းဒေသ mahkra hpe 5 ning naw up hkang na, kaw sap mung du hkra yawng law, 5 ning naw up hkang na re. Anhte Kachin ngu ni gaw, hkai lu hkai sha mung anhte gaw bum ga hkai sha hku sha re ai gaw, n sharawng ai gaw, bum ga hkai sha jang mung gaw, nai hkai jang mung mare ting na ma, ma hkan ba la, rai na, ma ba na nai hkai jang e, nai gaw nai kasha grai rawng ai, nga ai. Dai gaw Jinghpaw ni a akyu hkaw, sa ga sau hte n seng ai. Mare ting na ma ba na, nai hkai, nai kasha grai woi ai. Hkai nu hkai jang mung, yawng, hkai nu hkai hkai shani, hkai nu ting ai shani, yawng wa wadip ra ni? Wa zawn rai hkai nu rai tsawm wa. Hkai nu hpring ai. Wa e machyi gaw, jahpawt kaw na shana de hkying 4 hkra wa wadip ra ni? Wa e machyi. Gumgyin hkai jang e, nang gum ai hka ma-um da ra, gumgyin gaw aye rai shawn ai. Dai majaw, Kachin ni hpe စိုက်ပျိုးရေး hpaji naw sharin ya ra ai. Bum ga yi galaw let majoi gat ai, majoi tu nga gaw, dai majaw anhte gaw မြေဆီလွှာ lam hpa zawn n nawn ai, anhte gaw ma mwi hku she hkai wa. Kachin ni ကျန်းမာရေး n kaja ai, myi tsun ai hte maren, kashu kasha n mayat ai, nga ai ni, loi loi mana ai, angawk ai ni nga ai, anhte prat de pyi rai nga ai. Nam kahtawng ngai makaw lu jang e, ga shaga jang e, hkum bai kapya ai ni rai law wa, laika mung n mai sharin re ai ni rai nga ai. Dai hku re ai. Dai majaw, anhte gaw ကျန်းမာရေး mung naw chye ra, mung masa mung n chye ai. Anhte majan masat na bum ai bai wa nga mat ai. Mung up hkang ai hpaji mung n chye ai. Dai majaw, Federal Council ngu hpaw ya na, 5 ning du hpang anhte ap kau da na. Loi nanhte ပြည်ထောင်စု kata Myen hte pawng mayu n pawng, n pawng mayu tim, nanhte myit, nanhte hkrai nanhte mung nga mai sai. Dai majaw, Major Shan Lum hpe တိုင်းမင်းကြီး hpaji England de shaga na sharin ya ai. Major Zau Jun hpe အရေးပိုင် hpaji sharin ya ai. Captain Kum Chye Tawng hpe အရေးပိုင် hpaji sharin ya ai. Hpang sai. အုပ်ချုပ်ရေး hpaji ni sharin hpang ya wa sai. Dai jang gaw, dai စက္ကူဖြူစာတမ်း hpe anhte gaw n hkap la sai. Hpa majaw, Aung San wa wa si yung sai gaw, မင်းတို့ဗမာတွေနဲ့ ငါတို့ကချင်တွေက တူတူဆင်းနေပါ nga sai gaw, dai shaloi htaw, wora wum hpa ra na, maraw tu ngu wa, မင်းတို့ဗမာတွေ ငါတို့မယုံဘူး nga sai gaw, shaloi hte, ဗမာတစ်ကျပ် ကချင်တစ်ကျပ်ပါ nga wa sai gaw, ka Jinghpaw ni dai na grai kam law. Aung San, U Nu, Nu Atlee စာချုပ် kaw mahkra Myen ni gaw English kaw na sutgan yawng hti la kau sai. Hpyen dap mung English ni, bank mung English ni kaw na yawng lu mat sai. Hpyen dap da, palik dap da, dak kasu ni mahkra, Yangon mare ting na, htana chup mahkra Myen ni lu mat sai. Kachin ni, တစ်ကျပ် ဗမာတစ်ကျပ် ngu gaw, ဗမာက 9 ကျပ်ရပြီးပြီ။ ကချင်က 1 ကျပ်။ Dai hpe anhte gaw maren hpra naw shadu ai. Dai hku re ai. Dai gaw yawng toi shu mat sum mat ai. Jinghpaw ni kanan joi gaw n jaw gaw, anhte sawn hpan wa n jaw mat ai. Dai hku re. Dai hku bai re. Gumhpraw hti mung, gumgai gumhpraw hti nga hpa rai nga. Gumhpraw hti mung, gumhpraw hpe ning rai ga gaw, ning e tawn na, langai hkawng masum, dai hku hti ai. Dai gaw ngai nan ngu ai, ngai nan dai hku lawm yu sai. Dai hku re, dai hku e htu ga ntsa gaw she gumhpraw hti gaw, mawdaw shabrai shin ai shaloi da, hkau, sumhpa bumlung wa sup hka gaw, mawdaw hkring sai, ndai gaw lam hkawm manu nga mawdaw shabrai shin ai loi dai gaw, mawdaw ntsa e gumhpraw ni dinggren tawn na hti gaw, n jaw hkraw. Dai hku re, Jinghpaw ni kanan toi dai hku re. Jinghpaw num ni mung, gap dut sha gumhpraw toi n jaw hkraw ai. Dai hku re nga, gumhpraw toi n jaw hkraw ai. U joi mi gade ta? Anhte prat yawng u joi mi 165. Kang hkup. 50 lang woi me nga jang n chye toi. Dai shaloi, dai Samari Myen num ni majaw toi ya. Dai hku na, yu lai, dai naw jat jaw dat. Hkra sum ai. 30 ta, 20 ta, nga jang grau n chye toi. Ta tut de, ta tut de, gap hkan de ngai hkan yu. Anhte ni a asak hkrung lam gaw dai hku re. Dai majaw, English ni gaw, nanhte Kachin ni, lani mi na nhtoi nanhte myit htum na, nanhte hta hpa hpaji chye ni n nga ai. Nanhte majan gasat ram ai hte hta n ngut ai. Myen ni gaw nanhte hta 100 ning jau sai. Shi ni ni grai nga, hpaji ninghkring ni grai nga ai. Grai nga sai. Dai majaw nanhte angwi sha n chye jang gaw, chye ni shaga jang, chye ni mahkra up sha kau na re. တရားရေး mung n chye gaw, ကချင်ပြည်နယ် gaw တရားစီရင်ရေး mung grai n hkyak ai. တရားစီရင်ရေး ကချင်ပြည်နယ်အစိုးရ တရားစီရင်ရေး Myen wa dung sai gaw, Myen wa dung jang gaw, Jinghpaw htunghking n chye gaw, shaloi gaw mahkra sum mat ai. Jinghpaw ni htawng n rawng ra, yawng rawng ra. Nawng hkying na gumgai langai mi, shanglawt hpyen la langai mi hpe hka gaw mi ha jaw ai, 2000 ning rawng mat ai. Myen ga pyi n chye ai yaw, law wa ga sha shaga gaw, 2000 ning rawng mat ai, hka gaw mi hte. Hpa majaw, တရားရေး kaw anhte masha n dung ai majaw re. Da 17 bai, rai sai gaw, 17 gaw 2000 ning re gaw. Dai zawn rai byin mat gaw. Du Wa Zaw Rip, shi, U Ne Win hpe 33 ဦး ကော်မတီ အကြံပေး kaw shi ka gaw dai. ကချင်ပြည်နယ်မှာ တရားရေးဌာနဆိုတာ ဘယ်တော့မှ ကချင်တွေထဲကနေ မရဘူး။ ကချင်တွေထဲကနေ အဲ့ဒီရာထူးကို မရဘူး။ Dai hku re. Hpa majaw, ma anhte htunghking n chye ai jang hpe, htawng n bang ging ai ni yawng htawng bang kau dat ai. Dai hku byin ai. Ndai zawn re ai majaw, anhte gaw manu mana yak wa sai. English hte anhte gaw စက္ကူဖြူစာတမ်း hpe anhte gaw n la sai. Anhte Jinghpaw ningbaw ningla ni gaw English hte 5 ning naw nga na ngu hpe n hkap la. ဒါကတော့ တောင်ပေါ်နဲ့မြေပြန့်သာ သွေးခွဲပေးတာပဲ ngu hpe kam kau ai. Hkra nang English ni gaw, anhte mung Chyum laika lu na amyu kaba rai wa sai gaw, laika ma chye wa sai le. Rai anhte mung, sasana majaw myi hpaw wa sai, tsaw wa sai re ai majaw gaw, Inglik ni mung makawn n dip gwi ai. Ndai ni hpe naw karum ra ai, chyeju dum ra ai, hpa majaw shanhte anhte hpe karum ai, ndai ni a majaw anhte gaw majan dang ai hpe, chyeju dum ai. Dai majaw, manga ning naw ra ngu gaw majoi tsun ai ni, dai hpe Aung San wa hku na lachyum hpyan ai gaw, အဲ့ဒီ 5 နှစ်ဆိုတာ တောင်ပေါ်နဲ့ မြေပြန့်ကို ခွဲခြားပြီး အုပ်ချုပ်ချင်လို့၊ မင်းတို့ ကချင်တွေကို ကျွန်သပေါက်ဘဝထဲ ပြန်ပြီး သွတ်သွင်းချင်လို့ ngu nna, dai hpe lachyum hpyan ai. Kaja wa Inglik ni gaw chye ai. Hpa majaw, sasana sara ni, shanhpraw ni yawng chye ai gaw, Inglik ni nanhte hpe naw karum na ngu, anhte sasana ni gumhpraw n lu ai. Manga ning ngu ai budget parliament kaw na jahkrat ra, nanhte hpe naw karum da na. Dai gaw hkawhkam wa kumhpa re. Dai hpe aloi sha, alaka, da naw, ကျွန်သပေါက်ဘဝကို ပြန်သွတ်သွင်းချင်တာပဲ ngu, Aung San wa tsun ai ga kam na dai hku marawn kau sai. Dai majaw dai n hkap la sai. Gumdu Stevenson wa grai yawn ai. Nanhte lani mi hkrum sha na yaw, myi prwi pru ai, Gumdu Stevenson wa. Dai majaw manhkring kaw du shaloi, Gumdu Stevenson wa hpe anhte Jinghpaw ningbaw ni a baw tsun ai. ကျွန်တော်တို့က အဲ့ဒီ Stevenson ရဲ့ အိမ်သာထဲမှာ လှောင်ပိတ်နေဖို့ နည်းနည်းပဲ လိုတယ်။ ဗိုလ်ချုပ်တက်လာလို့ပေါ့။ Rai sai gaw, kam na, ဗိုလ်ချုပ် hpe, ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း ngu hpe na, rai ndai wa, n-gup, n-gup pyi n shatup ai Jinghpaw ni, hpe rai nga law, ndai wa, arawng de rai nga law, ndai wa ram ai law, galoi ndai zawn n nga yu ai, ndai wa. Dai gaw, maran la ni ni mung dai gaw, ndai Aung San ndai maran rai ang ai. Aung San Suu Kyi hpe maran nang Aung San. Myitkyina hkap shamying ai le, maran la ni, chyoi n shang ni, ngai kaw sa wa, gun wa, Aung San Suu Kyi hpe kumhpa, hkinghpaw, hkinglawng, waw lachyik hking ni yawng kumhpa jawn maran kasha shatai la sai. Ngai n kam madat ai. Hkum sat gaw. Lai mi lak lai jang e maran kasha tai wa wa. Dai hku re. Dai wa grai kam sai gaw, hkap la sai gaw. Dai shaloi Inglik hpe, Aung San a sui, Aung San hpe manu mana, ga san san na, ga dum hpran bun bu u gaw, ndai wara bum hka pra kaw na Maraw Ju ngu wa re. Dai Maraw Ju ngu gaw htaw, kut hkai na Ginhkung Zau Nan a madu jan sarama Maraw Hkawn Ja na kawa rai nga. Dai rai nga. Dai wa gaw kadun sha law na Inglik ni hpe yaw dik ai gaw dai wa rai sai. Nanhte Inglik hpe anhte n kam ai, nga mung dai wa rai. Dai wa. Inglik prat dai nan, Inglik ni gaw အပိုင်းတစ်ဒေသ ကချင်တွေ နေရမယ်၊ ကချင်တွေ မြေပြန့်မနေရဘူး gaw na, gawt ai shaloi, dai Maraw Ju gaw Inglik prat na ရှင်းပြတာ တူလို့နော်။ ကချင်တွေ တောင်ပေါ် ပြန်မတက်ဘူး၊ မြေပြန့်မှာ နေမယ်၊ ပညာသင်မယ်။ Rai sai gaw, gala wa gaw dai shaloi, Inglik wundauk wa nga, "Hey, ငါ ဘိလပ် ပြန်ကွ။" Dai Maraw Ju gaw, "Hey, ငါ ကိုင်ချိတ် ဖရာ ပြန်ကွ။" Nga gaw dai wa rai sai. Kai Chit gaw lani mi gaw, gala galu law pe kru ram gare gala wa, yawng e lu mai galaw hkawm, yawng hkrit kadai n lu rim. Dai jang Inglik ni gaw, "Maraw Ju nang rim mut ai, ngai rim na." Maraw Ju gaw, pe manga mi ai n du gaw, Maraw tu rim na, gala wa sa wa, maraw tu nang ngai rim na da gaw. E le, ngai rim le, gala wa gaw maraw tu hpe ning rai na hpai sharawt gaw. Hpai sharawt tawn jang maraw tu gaw gala wa lata hkawng n rau sai gaw, kalang ta shi let htik hte gala wa ta, kalang ta, chya ra, ngai na rim sai, dun pru wa, mying rai kaba ma le. Soi Sung Chan gaw, nhtu hkyen hte rai hkyen ka ai Jinghpaw dingla ngai mi lawm ai, dai wa rai sai. Wunpawng ni mung, yung she kaji kadun re ai. Anhte mung shawng shawng mu ai ni mung grai nga sai, ram ai ni mung grai nga ai re. Rai timung, Inglik wa hpe anhte gaw, Aung San wa hpe kam mat ai. Myen hte pawng na shanglawt la na sha re yaw, Myen a npu n rawng shi ai. Shi hte pawng na shanglawt la na, dai myit hkrum ai, myit hkrum ai hte rau, kalang ta, Manhkring kaw, January shata 31 ya shani, nlung nnan sha poi galaw nga ai, November shata 31 ya shani, Myitkyina kaw, 1946 ning November shata 31 ya shani, nlung nnan sha poi galaw nga ai ten hta, Bogyoke Aung San gaw Jinghpaw ni hte arau shanglawt la na bawng ngut sai. Loi Daw Hkin Kyi gaw Jinghpaw